tulo. Ka tamu ki mātou whanau taka ke motauni. Ke mau whai atu ki whanau whakaka ke kawhenga mauringa o tau koe whamiri. Na iai a tangata ka sione, ne hoa ki whiwhine ka saini, mo ena ki whanau e taka whitu. Ta hua na hea kia taimi ne mau inga ange e tuka au e ki e papu, i e ni arki a pipo lotu. Me whiau e hoa se ne mo whangatai a lahi, he tahi e na whanau. O iku o na ke pe ana pāwai. I e hiri haki taimi no no, ne tae whakamara se ne, pe ane whakaukau. Ke liliwe ne mo ui, mo whoki ke rotu, e ko se supe a ka pasa ke rere. Oh, the beautiful. Toka se sere, no foi aquele na que ano la vea. No foi que contar. Compliments me. O le huki tu o rue. O le whakaraka atu whakurusera. O tohi me ka ae o whakarea koe anga hawa. What is this? Sin. It wouldn't hurt to try it once. Hectic! I hate your mom. Me salió mi cuba, le puse la materia, de nada de esa
sio ne papu. Le hua kono hoa ke makai. O kui kai me ke tuku e kona e fui. Mea e ni o kui kai te toi ilo ai hala ki api. Umana tui o kui ai o mani o moe whanau. Tapuna ke toi tuku mai ki api. O kui kai te toi si sio ki o mata. What the heck is this jam? I hiri ai ita mo lau ane hono mari he papu. Le ono e sione o marohi mo mooni e ngai boi hono mari. Pene whakau o maho inga no whamiri he mea whamamani. My mind's telling me no. But my body's telling me yeah. Baby, I don't want to hurt nobody, but there is something that I must confess. Expect the unexpected. Underdog. Lolo tama si to pato sione. Na ni fifili te koe haha mea te ne whai ke whakahafi ia me hama vai vai anga. Pea ne whakaosi o tulu tui molo. Please, Heavenly Father, please. My leg is stuck to this chair. Temptation has taken over my body. All I want is my wife and my kids. Please, I am deeply sorry. I promise I will not do this ever again. With your forgiveness, free me from this. Watching you commit sin after sin after sin after sin after sin after sin after sin, and look at you now. Now, Shani, come, let's rejoice, for you have come back to me. Always, say
Hamilton.